Билиҥҥи биһиги үйэбитигэр бу сырдык сардаҥалаах аламай күн анныгар үөскээн, төрөөбүт аймаҕыттан дьаардаах сыттаах, хара дьабадьы хааннаах ардай аһыы торҕо бэрэ үөскээн сылдьыбыта эбитэ үһү. Ол торҕо бэрэ халлаан сырдыга көрбөх халыҥ харыаларга хаххаланан, тоҥуу мууска дыргыланан сытан, чугас баар кыра кыыллары тутуталаан сиэн сыппыта үһү. Ол хара дьабадьы хааннаах ардай аһыы торҕон бэрэ сытар сирин чугаһыгар баар бэрэ барыларын бараан, тоҥ муус кырдытыттан тахсан, ыалларын кылыйаары, хааннарын иһэн халыҥ хаһаланаары, эттэн сиэн икки илии сыа тахсанаары, сиэн букуйбут оһоҕосторун толороору баран испитэ. Ол иһэн көрө биэрдэ. Сытыган силис анныгар баар хороонуттан тахсан кугас түүлээх, кыс кутуйах күн уотугар кэлин үүммүт күөх оттон сиэри бөкүнүччү туттан баран торҕон бөрөҕө утары иһэрэ. Түс-түс торҕон бөрө ыалым ханна айаннаатый? Куртаҕым кураанахтыйан, эһиим тэтэхсийэн аһыы-сии баранным. Мин эмиэ аһыахпын баҕарабын. Эн бэйэлээх амтаннаах соҕу аһыырыҥ буолуо? Мин аһыам амтаннаах буолумуна. Мин эрэйдээх бэйэҕин да кытта барын табаҕын аһаппаппын даҕаны ээ. Мин аһыыр амтаннаах аспыттан көҕүмэппин эрээри, эн миигинниин кыайан сылдьыаҥ суоҕа. Онон мин куртахпар киирэн, аһыыр аспын аһаатаҕын дии. Үөрүүбүн кытта буо. Сүүрэн-көтөн сылдьыбакка сылдьаарын, аһыырбын ама ким аккаастаныа баарай? Чыччааммын айахпын атан биэрэн, онно эн киир. Чус-чус үөрүүбүн кытта. Онно-манна үктэнэн, элэм-сэлэм сиэрэн бэс сэргэ быыһынан бара истэҕинэ, кимнээх эрэ үөхсэр, ыыстаһар саҥаларга икки чөрбөҕөр кулгаахтарыгар иһилиннэ. Хайа, бу туохтаан ииристигит? Ол бэс турааччы барыта миэнэ этэ, онно тээги барытын уораары гынар. Ити дьиккэр сымыйатыан, былыр-былыргаттан өлбүтүн өбүгэлэрин саҕаттан ол ой бэс тыа биһиги Нэтээйи аҕатын уугар этэ, ону ити түөкүн тииҥ былдьаан сиэри гынар. Аан дойду амтаннаах туорааҕы мунньан аһыы-сии баранныбыт. Онон эһиги аһылыккытын бычаа буолахха, мин куртахпар сылдьан, эрэйим уо суох аһаатаххыт дии. Оо дьэ, тугун үчүгэйэй! Олус да бэрт буолсук. Торҕон бэрис ситэри быһыыта түһүтэлээн, киэҥ күөл кытыытыгар тахсан, ол тахсан кэлбитэ сытыган от быыһыттан күдэр тахсан тумул арыы бадарааныгар бааһырбыт эҥээрин эмтэнэн сытар эбит. Дорообо, көҥдөй көҕүс күтэр тойон. Дорообо торҕон бэйэ тойонум. Хайа, туохтаах буолаҥҥа бааһыран иһэҕин? Мин олорор уум кытыытыгар эҥин эҥиннэр элбэхтэр. Олору барыларын кыайан баһылык буолар баҕаттан күн-түүн охсуһабыт да кыаттаран-хотторон биэрбэттэр. Мин эмиэ курдук санаалаахпын, ол санаабын ситиһэ баран иһэбин. Бэйэҕин кытта миигин ылбаккын ээ. Эй, күтэр, суол моонньулаах, малтаҕар да сырайдаах буоларгын, мин айаммын ситэрин сиппэтин биллибэт. Онон мин киэҥ куттаппар сылдьан, булар талар аспын аһаатаҕын дии. Үөрүүбүн кытта. Торҕон бөрө сир-дойду сиһин сүүмэрдээн, киэҥ сыһыы ыраас ньууругар тахсан кэлэр. Ол тахсан туран көрбүтэ, көҕөрөр, унаарар күөх сыһыыга куба маҥан куобахтара аһыы-сии, оонньуу-көрүлүү сылдьаллар эбит. Дьаамтанна ас ааттаахтар ити сырыттахтара дии. Куобахтары сырсан барар. Бастаан биир куобаҕы сырсар. Сынан сээри сыртаҕына иккис куобаҕы көрөр. Иккис куобаҕы сырсан, соҕотоҕун туран хаалар. Куобахтар куотан хаалаллар. Ити курдук икки, икки куобаҕа эккирэтэн-эккирэтэ сатаан баран сэниэтэ быстан, сиирэтэ баран абааһы тайаҕа диэн сытыган от үрдүгэр охтон түстэ, куобахтара икки аҥыы куотан хаалаллар. Остуоруйаны кэпсээччи Тимур Семенов. Торҕон бөрө Саша Кривошапкин. Чыс кутуйах, ииҥ, Куобах Күөрэгэй Платонова. Мэтээги, Күтэр, Куобах, Люба Николаева.